Kita hari ini 2 bulan ke depan lagi menentukan nasib Pantai Makmur ke depannya. Lagi mau nyari pemimpin. Pemimpin yang bagaimana? Pemimpin yang adil, yang berani berkata, apabila rakyatku lapar, biar aku orang yang merasakan lapar duluan. Ketika rakyatku senang, biar orang yang terakhir akulah yang merasakan kesenangan. Begitu musimnya. Kematian Bang Herman, datang tahlil 7 hari atau 3 hari, sehari nongol nggak ngapa-ngapa, ya nggak? Banyak pemimpin yang waktu mungkin nyari doang baru dia turun ke bawah. Kemarin diundang mulut kagak nongol, diundang tahlilan kagak datang, ya kan, ya kan, ya kan, ya kan? Iyalah, anggaran. Iyalah, anggaran desa ada jelas, Bu, ya enggak? Anggaran desa udah ada, jelas berapa jumlahnya ketahuan, ya enggak? BUMDes mana belum jalan, ya kita harus tahu. Ini kita kritik, kalau dikritik jangan marah. Kita disekelilingi oleh industri. Bagaimana ke depannya? Ayo kita duduk bareng. Saya sering sharing sama beliau. Ayo duduk bareng. Pengangguran banyak, Bekasi kaya, banyak industri. Masa banyak pengangguran? Jangan sampai anak ayam mati di lumbung. Yang namanya berpolitik, Ibu, hitam-hitam, putih-putih. Biar jelas. Ya, Bu, kalau hitam sama putih jadi abu-abu. Makanya jangan jadi guntai. Ini kesono, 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 kesono. Huruf ya itu huruf ya dalam hijaiyah ada titiknya 2 di bawah. Itu huruf ya. Kalau nggak ada titiknya di bawah namanya soang. Tuh. Soang kemana aja nyosor, kesono nyosor, kemari nyosor. Ya kan, ya kan, ya kan, ya kan, ya, ya kan, ya kan, Bu ya. Kesono duit aja ambil, kesono duit aja ambil. Ya kan, ya kan, ya kan. Bye-bye. Jangan sampai jadi soang. Soang kalau makan kagak pakai dikunyah lagi, disosor aja habis. Olahraga, olahraga kaos minjem. Bukan main. Gue sih minta ampun, 1000 ampun. Ini satu nyisot aja, ini satu ngelapin salon aja. Segini banyaknya orang kagak ada yang nyenangin gua. Nyakitin semua, nyakitin semua. Al-Mukarram Al-Mukarram Al-Ustadz Kiai Haji Nur Fadilah Yusuf atau yang sama-sama kita kenal dengan Ustadz Tilek. Kepada beliau saya persilakan dengan segala hormat. Sallu ala Muhammad. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarona wa aujabana bil ibadah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Orang lagi ceramah dipasangin petasan. Ini yang masang kagak punya dah. Udah ntar lu berhentiin, woi. Ini orang jadi kagak ngiatin gua, jadi ngiatin petasan. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun arduhas samawati wal ard. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Sadaqallahul aliyul azim. Yang mulia segenap para guru, para orang tua, para asatidah, wabil khusus segenap para tokoh masyarakat yang hadir. Di antaranya yang sama kita hormati ada orang tua kita Bapak Haji Makmur dan segenap para orang tua yang lainnya yang gak kesebut namanya, mohon maaf. Namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya. Wabil khusus tokoh masyarakat kita, masyarakat Kabupaten Bekasi, Al Mukarram Kakanda Haji Agus Sofian SE, dan juga terkhusus yaitu bakal calon kepala desa kita yang kita cintai dan sayangi, Kakanda Haji Suherman beserta Ibu Haja Nungki dan seluruh para simpatisan, para pendukung, para kader yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Insya Allah kumpul dan hadir kita dalam rangka memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan diisi pembacaan surah Yasin dan juga tawasul pembacaan Ratibul Haddad serta doa-doa yang kita panjatkan malam hari ini dengan niat yang khusus, semoga doa-doa kita diijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam ini kita hadir berkumpul, jelas tema di belakang ratib dan doa bersama Bang Haji Suherman dan Ibu Haja Nungki Mahayanti, calon kepala desa Pantai Makmur 2026-2034. Misi dulu tuh, baca diri fotonya, kerenan fotonya sama orangnya ini. Alhamdulillah, malam ini kita hadir dan kumpul semua berkat dorongan niat yang tulus dan ikhlas semata-mata hadir kemari untuk mendoakan dan mendukung beliau Bang Haji Suherman menjadi kepala desa Pantai Makmur. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyatakan, "Qiwamu dunia bi arbaati asya." Dunia ini bisa kuat, negeri kita bisa maju, Pantai Makmur bisa kuat, ditopang dengan empat golongan manusia. Siapa itu? Yang pertama, Rasulullah bilang, bi'ilmil ulama, dengan ilmunya para alim ulama. Artinya negeri kita Indonesia dan termasuk Pantai Makmur bisa maju ke depannya dengan apa? Bi'ilmil ulama, dengan ilmunya para alim ulama. Maka beruntunglah kita malam ini hadir dan berkumpul, dengan kita kumpul dengan membaca Ratibul Haddad, membaca surah Yasin, duduk di majelis ilmu, duduk di majelis zikir. Inilah salah satu yang menyebabkan Pantai Makmur bisa maju, Pantai Makmur bisa kuat. Insya Allah kedepannya dipimpin oleh beliau Bang Haji Suherman. Maka jangan pernah tinggalin majelis ilmu. Ibu, bapak yang malam ini kumpul hadir kita di sini, niat semata-mata menuntut ilmu, ngaji, duduk, dicatat oleh Allah pahalanya besar, pahalanya gede. Biar kata kita nggak bisa apa-apa, mpok, ngaji aja udah. Mau ngaji kuping namanya jiping, ngaji sambil nyender namanya jider, ngaji sambil ngiler namanya jiler. Itu dicatat pahalanya oleh Allah, ditulis sama seperti kita mensolatkan jenazah 1000 jenazah. Pernah kita nyembayangin orang mati sampai 1000, Bang? Kagak pernah, ribet. Pahalanya sama seperti kita apa? Memberikan kita pahalanya seperti kita sholat sunnah 1000 rokaat. Pernah sembayang 1000 rokaat? Terawih aja mikir-mikir. Pakai milih-milih imam. Pokoknya imam yang terawih bacanya cepet itu favorit kita. Ya kan, ya kan, ya kan? Nah, ini dia nih, gue demen nih. Kalau imam kagak pakai usoli lagi nih, ngomong dolin, ngomong nyungsep akhiran nenek-nenek. Pahalanya sama kita seperti jenguk orang sakit, 1000 orang sakit. Ayo dah. Nih orang sakit sekarang makin banyak. Tadi udah ketua Srikandi bilang, ada aja yang ngaku-ngaku sakit. Nyepo-nyepo, kepeladuk dikit ngadu sama calon. Nyepo-nyepo-nyepo, meriang dikit ngadu ke calon. Sampai kondangan marah nggak dibagi duit sama calon. Ih, najong amit-amit. Iya, Bu. 1000 pahalanya gede, dicatat pahalanya luar biasa. Dosa-dosa kita malam ini dirontokin, diusek po, dihapus, ditipek, digebek. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka pengen maju Pantai Makmur jangan pernah lepasnya ada pengajian. Besok Bang Haji Suherman jadi di kantor desa kita bikin pengajian bulanan. Emak-emaknya ngaji, bapak-bapaknya ngaji, RT RW ngaji teh. Ya elah, bang jadi RT pakai kagak ngaji. Ngaji teh, jangan sombong jadi RT. Semua kekuasaan di kampung ini di bawah kaki gua, kata RT. Nu gede banget kaki lu teh. Yang kedua, Indonesia bisa maju, negeri kita bisa maju, bisa kuat, Pantai Makmur bisa kuat dengan apa? Bi'adlil umaro, dengan keadilan para pemimpin-pemimpin kita. Bu, kita hari ini 2 bulan ke depan lagi menentukan nasib Pantai Makmur ke depannya. Lagi mau nyari pemimpin. Pemimpin yang bagaimana? Pemimpin yang adil, yang berani berkata, apabila rakyatku lapar, biar aku orang yang merasakan lapar duluan. Ketika rakyatku senang, biar orang yang terakhir akulah yang merasakan kesenangan. Begitu musimnya. Makanya Bang Haji Suherman udah ngomong jelas tadi, Po, seluruh gajinya nanti akan disumbangkan ke fakir miskin dan anak yatim. Kagak nemu yang model begini. Si Tilek lagunya makin dukung Herman. Ada yang begitu kok ngomong. Kemarin katanya ke Segera Jaya dia ceramah mendukung Mahabibnya, sekarang ke Pantai Makmur. Ngapa emang? Mengapa? Jangan pada julid banget apa? Yang namanya berpolitik ibu, hitam-hitam, putih-putih. Biar jelas. Ya Bu, kalau hitam sama putih jadi abu-abu. Makanya saya pakai hitam putih. Kayak Srikandi, hitam putih. Hitam putih. Kayak nyamuk kebun, ya kan? Nih keadilan para pemimpin kita lagi menentukan arah Pantai Makmur ke depannya lebih bagus. Ada yang ngomong, apa yang sih pilih Herman? Herman kan preman. Ada yang ngomong si Herman, nah itu kan tatoan lagunya. Preman lu jadikan pemimpin. Dulu ada sahabat Nabi yang namanya Umar bin Khattab. Dia membunuh sebelum masuk Islam. Pemabok semuanya. Jawara paling hebat. Preman paling hebat di Arab. Tapi setelah datang hidayah dari Allah, Sayyidina Umar bin Khattab langsung jadi panglima perang, berani berjuang, jarang-jarang preman mau menyerahkan jiwa raganya buat Pantai Makmur. Biarin dikatain preman, tenang aja Bang Herman. Preman belum tentu masuk neraka, ya kan? Jangan sok. Bahkan kita yang kagak tahu kali ya, pakai sarungnya mulu juga, sarungan peci gamis, emang udah masuk surga itu dia. Belum tentu, ya kan Bang? Semuanya alhamdulillah Bang Herman, niat yang tulus, niat yang ikhlas buat Pantai Makmur, amin. Makanya dia deketin saya. Dia deketin saya, si Tilek gue deketin. Kenapa ibu? Orang yang mau deketin saya, mau deketin para tokoh, mau deketin para ahli ulama, berarti dia mau minta masukan, saran, kritiknya berlaku buat dia. Begitu mestinya. Ini makanya kita sampaikan, nih bang begini, nih bang begini, nih bang begini. Alhamdulillah nurut, alhamdulillah. Kenapa? Buat kebaikan Pantai Makmur. Nih saya ceramah begini mahal sebenarnya bayarannya. Bukan kelas saya, kelas desa sebenarnya. Internasional udah. Makanya besok saya mau nyalon presiden. Pak Anies sudah WA-WA-an saya. Besok 2029 Anies Tile. Wow, jadi disingkat Antil. Antil-antilan. Lah iyalah Tile dukung Herman pakai pada melengos sama saya. Lah apa urusannya? Gue nggak pernah usil sama lu. Lu mau milih siapa kek? Makanya malam ini nih semua direkam nih. Ini live, ini streaming. Wah, waduh, internasional ini jaringannya. Luar biasa. Banyak yang subscribe, yang nonton. Ada aja netizen yang julid. Set si Tile lagunya. Set si Tile lagunya, ya kan? Bangkin kok, saya mah emang tukang ngomong, wajar diomongin orang. Emang tukang ngomong. Wajar kalau diomongin orang. Ya kan? Ya Bu, anjing menggonggong, kafilah bawa batu. Lagi yang gonggong mulu gua timpuk ntar. Iya, hidup itu laksana main game Angry Bird. Tuh main game Angry Bird ketika kita gagal, ada aja babi yang tawa. Lu buka dong, main Angry Bird ya. Orang lu nggak gaul. Nih. Artinya apa? Kita harus jelas memilih pemimpin-pemimpin yang memang benar-benar orang kampung sendiri, orang kita sendiri. Ya Bu, ya Bu. Lah iya, jadi pemimpin yang adil, pemimpin yang benar-benar tahu bagaimana maunya rakyat, ya kan, ya kan? Rakyat ini banyak yang pengangguran Pantai Makmur. Ya Bu. Nih Bang Herman, ya kan, calon kita ngomong sama dia nih, ya. Nih kita ngomong sama dia. Pengennya orang Pantai Makmur mah kagak muluk-muluk. Anak kita sekolah gratis, kesehatan gratis, lapangan kerja ada, sembako murah. Itu aja udah yang nggak pakai muluk-muluk, ya kan, ya kan, ya Po. Ya Po, ini kita disekelilingi oleh industri. Bagaimana ke depannya? Ayo kita duduk bareng. Saya sering sharing sama beliau. Ayo duduk bareng. Pengangguran banyak, Bekasi kaya, banyak industri. Masa banyak pengangguran? Jangan sampai anak ayam mati di lumbung. Ya Bu, ya Bu. Ceramah kalau lapar emang begini gua. Air aqua doang bening banget. Kopi ke taruh, rokok belum dapet. Tapi transferan udah, alhamdulillah. Ya makasih. Ah elah. Jadi dah gua bayar angsuran. Empok tawa aja. Tenang aja bos, saya pakai kolor. Iya nggak apa-apa nih, luarnya hitam, dalamnya loreng. Bu, kiwamu dunia bi arbaati asya. Dunia bisa kuat, bisa maju ditopang dengan ilmunya para alim ulama. Yang kedua bi adlil umaro, dengan keadilan para pemimpin. Biarin orang mau ngomong apa kayak Bang Herman, ya enggak, ya enggak, ya enggak. Nih orang lapangan, beliau lebih tahu bagaimana masyarakat susahnya, ya kan, ya kan? Iya, 8 tahun kemana aja, ya kan? Ada lagunya itu. Seh deh, kok belum kena kopi nih goyang. Ya ampun, artinya ayo kita baik-baik kumpul. Ada kematian Bang Herman, datang tahlil 7 hari atau 3 hari, sehari nongol nggak ngapa-ngapa, ya enggak? Ah, banyak pemimpin yang waktu nyari doang baru dia turun ke bawah. Kemarin diundang mulit kagak nongol, diundang tahlilan kagak datang, ya kan, ya kan, ya kan, ya kan? Iyalah, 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 iyalah. Nih, kita bukannya nyinggung, emang kenyataan, ya kan? Bukan begitu, makanya ke depannya besok harus terus turun, Bang Herman. Jangan di kantor aja main, kantor mah udah ada yang jagain opas. Biar tahu warga kita, ya kan? Masya Allah luar biasa, pemimpin yang tahu, yang paham bagaimana maunya rakyatnya. Namanya rakyat kita kan rakyat. Rakyat diperes mulu, ya kan? Nyataan kok. Habis duit anggaran. Iyalah, anggaran desa ada jelas, Bu. Ya enggak? Anggaran desa udah ada, jelas berapa jumlahnya ketahuan, ya enggak? BUMDes mana belum jalan, ya ini harus tahu. Ini kita kritik, kalau dikritik jangan marah. Ini dikritik marah, ya kan, ya kan? Tuh yang ngeritik tuh dia, sialan nih, suwe itu katanya lah. Kalau orang kalau dikritik berarti tandanya sayang, besok lu jangan begitu, ya Bo? Iyalah, enak kalau jadi rakyat mak. Sekarang kita buktinya ayo apa? Emang udah banyak susahnya. Dia enak. Ya kan, menuju Indonesia emas. Wah, emasnya 74 kilo najong. Iya kan, iya kan. Iya, biar nih denger nih tuh direkam nih. Ini kan live streaming ini biar nyampe ke istana, biar denger dia. Iya, jangan enak-enak jadi pejabat di sono, ya kan. Besok juga kalau Bang Haji Suherman jadi kepala desa, kalau macam-macam datang aja ibu, ya enggak? Beliau siap terbuka pintu rumahnya, terbuka untuk diskusi, ya kan? Iya, kalau rakyat ama pimpinan terbuka kan enak, saling kongko, ya kan, ya kan? Ngobrol bagus, jangan jadi tertutup, ya kan, ya kan? Hanya besok kalau dia macam-macam sama saya, kalau jadi, mudah-mudahan jadi, yakin. Amin. Saya udah teropong. Iya Bu ya. Insya Allah jadi nih orang banyak, alhamdulillah dari sono kemarin belum keluar semua. Kemarin kagak dikasih duit, ya kan? Iya Bu, semuanya kita. Kenapa? Karena keikhlasan dari niat hati kita mendukung beliau. Ajak semua keluarga, cucu, anak semuanya yang udah ada DPT-nya. Besok rame-rame kita akan nyoblos Bang Haji Suherman. Amin. Mudah-mudahan doa kita dikabul malam ini, yakin. Amin. Amin. Amin ya Rabbal. Tuh, capek dah nih. Tuh, udah ngos-ngosan ini, Po. Soalnya kita mau siapan ini besok mau mancing, ya kan? Yang ketiga, Rasulullah bilang apa? Indonesia negeri kita bisa maju, Pantai Makmur bisa kuat dengan apa? Bisakhawatil aghniya, dengan kedermawanan orang yang kaya. Jadi orang kaya dermawan, jangan pelit. Banyak kalau ada orang kaya, banyak duit nih pelit, sama yatim pelit, sama orang miskin pelit. Terus juga dia lihat aja, Po, ntar. Ini enggak. Tadi juga habis duitnya dimakan sama dokter. Iyalah, dia berobat, kena gula, liver, jantung, stroke, nangkrak aja di atas balai. Emang enak duit banyak begitu. Jadi kembang balai, dijemur, didorong kursi roda. 8.30 masukin lagi, besok didorong lagi, dijemur paginya. Anak yang jemur lupa ngangkat. Ya Allah, anaknya main game aja. Pas 11.30 baru inget, ya Allah, bapak gue belum keangkat. Dia kagak tahu babanya ulet udah kering aja. Jangan pelit. Disebut kaya kan ada yang miskin, ya kan? Jangan sombong jadi orang kaya. Ingat Bu, di atas nasi uduk masih ada kerupuk. Jangan sombong. Najong dah. Tuh. Dengan apa kedermawan orang kaya? Kita pengen hidup berbagi. Amin. Yang keempat, Rasulullah bilang apa? Bidu'ail fuqara, dengan doanya orang-orang fakir. Hari ini, lalu-lalu yang lalu, ya kan beliau udah ketahuan bagaimana membantu untuk fakir miskin, membantu orang lemah. Tuh orang yang lemah, nenek-nenek kita bagi duit, nenek-nenek. Malam kita diskusi sama beliau, ini bagaimana Bang Lurah? Besok ada nenek-nenek malam mau nyampe katanya kemari. Kata dia, nenek-nenek jangan jalan dah. Jangan, jangan. Gua ngeri kalau dia kecapean jatuh, katanya jangan. Tapi kalau orang udah cinta, nenek-nenek datang kemari, alhamdulillah. Bagi duit 50.000 tuh nenek-nenek, ya Allah, ya Allah, diciumin duitnya. Lu pakai bagi gua. Gua doain dia biar sehat, panjang umur, murah rezeki, biar hasil maksud dah lu. Gua doain lu jadi, Ji. Ya Allah, ya Allah, tuh nenek-nenek doanya. Nenek-nenek, jangan macam-macam sama nenek-nenek. Kita kalau kagak ada nenek-nenek kagak bisa jadi begini. Kan adanya nenek-nenek kita jadi ada, ya kan? Nih calon nenek-nenek. Makanya doa-doa orang fakir miskin, doa orang yang terzolimi, di doanya dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah, mudah-mudahan ini malam doa-doa kita semuanya, doaul arba'in ka doail wali, doanya 40 orang yang berkumpul seperti doanya para wali. Amin ya robbal alamin. Nanti kita dengerin sambutan sekaligus nanti akan deklarasi dari Kakanda Haji Agus Sofyan SE. Beliau luar biasa, masya Allah, enggak pakai aling-aling lagi dukung beliau. Udah dukung, pala jadi kaki, kaki jadi kepala, makanya terbalik tempelak. Makanya luar biasa beliau. Kita semua yang hadir di sini, ayo kita lihat kita bagaimana buktiin besok, ya kan? Setelah pencoblosan, kita harus mencoblos semuanya, memilih Bang Haji Suherman. Yakin, Ibu? Jangan sampai ragu-ragu, jangan ragu-ragu, udah pilih aja beliau. Ya, Bu, ya, Bu, ya, Bu. Jangan jadi guntai. Ini kesono, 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 kesono. Huruf ya itu, huruf ya dalam hijaiyah ada titiknya dua di bawah. Itu huruf ya. Kalau nggak ada titiknya di bawah, namanya soang. Tuh. Soang kemana aja nyosor, kesono nyosor, kemari nyosor. Ya kan, ya kan, ya kan, ya kan, ya, ya kan, ya kan, ya, ya. Kesono duit aja ambil, kesono duit aja ambil. Ya kan, ya kan, ya kan. Bye bye. Jangan sampai jadi soang. Soang kalau makan kagak pakai dikunyah lagi, disosor aja habis. Nggak ada giginya, makanya jangan macem-macem mau, ya kan? Insya Allah kita yakin istiqomah, mudah-mudahan doa kita dikabul, amin ya robbal alamin. Pokoknya Bang Haji Suherman, insya Allah hasil maksud, sehat afiat, kita semua dukungan full dari Srikandi, apalagi nih yang berjuang luar biasa. Emak-emak gua, ini ras terkuat sedunia, jangan macem-macem sama emak-emak. Kalau emak-emak udah turun, nih Srikandi, tadi udah jelas ketuanya, udah nggak main ketang lagi, ya kan, ya kan? Ada yang gorong-goroin langsung aja. Nih ketua Srikandi, Po Haji Khadijah, masya Allah. Nih tuh, biar kuat, ajak semua, Po, rayu-rayu aja, Po, semuanya, keluarga semuanya, rayu-rayu. Lu ngikut gua, jangan musuhin. Mau gue sih udah kesono, ya lu kan anak lu ada tiga, yang dua kemarin dah, lu ajak kesono begitu nggak apa-apa, ajak aja rayu, Bang, ya nggak, ya nggak, ya nggak. Yang namanya kita jangan sampai kita beda pilihan jadi musuhan, kan gak keresep ya. Ya, Po, kita harus dewasa, Bang. Beda pilihan udah biasa. Kita bukan kali ini aja milih kepala desa. Beda pilihan udah biasa. Ya enggak? Cuman jangan pakai melengos apa. Ya, kita kadang-kadang kita tegur kagak mau. Ya Allah. Ya nggak, lewat depan kita mau kemana? Diem aja nunduk, saya kagak mau ke peladuk, ya kan? Jangan begitu, antepin aja, biarin. Ante kita mah nanya, nanya aja, Po, ya enggak? Soal ujian mah dikatain begini, antepin aja. Udah biasa. Bang Haji Suherman, kalau pengen jadi pohon yang tinggi, harus siap angin kencang. Benar? Kalau pengen jadi pohon tinggi, harus siap angin kencang. Kalau kagak mau ditiup angin, jangan jadi angin pohon tinggi, jangan. Jadi rumput aja. Iya, kan gak ketiup angin emang. Mendinjak-injak kebo kan gak enak. Mudah-mudahan insya Allah hasil maksud Bang Haji Suherman, Ponungki biar sabar, biar kuat semuanya. Karena ada informasi sebenarnya kita nanti 20 September itu sesuai jadwal akan pencoblosan. Masya Allah, kemarin Bang Haji Agus juga sudah agak sedikit ada masukan, ada berita yang katanya anggaran untuk kepala desa untuk serentak ini pemilihan kepala desa belum turun juga, belum cair. Mudah-mudahan nih, mudah-mudahan jangan sampai keundur. Ya, Bu, tanggal 20 September kita pencoblosan, mudah-mudahan kita berharap anggaran dari pusat untuk pilkades serentak sekabupaten turun anggarannya ada dan dapat terlaksana, jangan sampai diundur lagi, amin ya robbal alamin. Itu aja barangkali yang dapat saya sampaikan. Ayo langsung aja Bang Haji Agus kita panggil aja, ini dia yang mau kita apa selawatan ntar malu.